Kuyinene ukuba namhlanje silapha kwelaseBumbane kubukumkani bamaThembu, ukumkani uDalindyebo. Simzisele ke iteletele enezixhobo zayo zonke zokulima ukuze ngeli xesha kanye lokuqalisa ukulima alime. Kodwa eyona nto iphambili esibangela uba size apha komkhulu kukuba siyazi uba sifuna ukuqinisa intsebenziswano kunye neenkosi zakowethu okanye nobukhosi jikelele. Ke ngoku siyakholelwa ukuba ukumkani zininzi iinkosi eziphantsi kwakhe apha kweli labaThembu. Xa sisebenzisana nabo umsebenzi wethu uzaba lula, ngoba xa sishiye itrekta apha kwakhe okanye iteletele apha kwakhe uzawudibanisa zonke iinkosi kunye nabantu bokuhlala bonke abalapha kule ngingqi yabaThembu ukuze abakhuthaze, ngoba injongo yethu sifuna abantu bonke balime basebenze umhlaba. Lixesha elirayithi kakhulu ke eli lokuzisa le trekta kuba lelona xesha lokulima ngoku. Siyavuya nathi ukuba ithe yalunga kanye into yayo yetrekta yokuzapha ngeli xesha lokulima. Siyiyo le nto sithi sibe bhabhazalala. Umphathiswa ke uthathe isigqibo kupolice speech wokuba kuliwe indlala kweli phondo lonke. Yiyo le nto ke ngoku sithi masiye kumakomkhulu. Sizawuziqinisa amaqhinga entsebenziswano nakwezinye ke ii-sectors okanye iinkalo zokuhlala kwabantu, kodwa sithi amakomkhulu ngawona. Sizuyeka nasezicaweni, sizawuya kwabo bantu sicinga into yobana ba-organized sibancedise, ngoba asizuyolima ngokwethu. Kufuneke sicele abantu sibacenge balime ukuze sonke silwe indlala.